Es el sonido de la sucursal. Para que lo vayan y lo escuchen. Tienen que lo escuchar, obvio, manito. Eso está brutal. Fue una canción que se hizo con 13 artistas de hip hop de acá de la ciudad de Santiago de Cali, producida por Caresucio, DJ Chronic, y 11 raperos que están allí presentes, como Nico RST, Poeta Maldito en sí, Ray Banjo de Ray Bans estuvo en Beto, SC, Ambu, El Estratega, en Saya, Chiquimán, El Chamizo. El Pro también estuvo ahí botando barras, espero que no me pase ninguno, y si me pasa alguno, Un charau.